Yes, Inussivimmiit aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut. Malinnaavigaagut Puerto Rico aamma Guatemala. Unammineq immikkoortua siulleq naammat Puerto Rico 14-erarluni siuaqqavoq, Guatemala quleraqqasut. Ilimagisimagaluarparput aallartilermata Puerto Rico siuaqqangaatsiarnerussasoq kisianni Guatemala malinnaalluartorujussuupput. Suu, arsarnertik Puerto Ricokkut suli tigunnginnamik. Ja. Aallaqqaammut tigummerigaluarpaat kisianni arriillivallaarami. Arriillivallaarujussuarami. Suu, takussuarput pausernermini imaassinnaavoq eqqartorsimassagunarsivaat. Ilimanarpoq. Suu. Sivisoorujussuarmik pauserput. Ja. Yes. Mumereernerup kingorna Puerto Ricormiut siulliullutik isertitseqqaarput, tassani isertitsilluni nummer 22, Edwin Prieto, isertitaa siulleq. Taanna titarnerit killinganiittartut nummer 22 angutikkataarsuuvoq 0,1 ton sinnerlugit oqimaassuseqannguatsiarpoq. Ja. Taanna ulluinnarni Spaniami unammisartuusimavoq. Tassa aamma imaattoq. Muminnermi eqqartorsimagunaramikku aamma taamaammat ingerlaannaq tunivaat. Ja. Første halvlegimi tuninngivikkamikku. Tuninngivikkamikku, atorluanngivikkamikku. Ja. Aamma taamatut arriitsumik arsaramik forsvarini angumerineqarsinnaasumik. Soorlumi sukkatsiallassimasoq Puerto Rico. Ja, naversilaarsimagunaramik. Aamma naversilaarsimarpasinnguatsiarami sivisungaatsialaartumik oqaloqatigiissimarpasillutik kingusinaalaarlutik taakku iserput. Ajornarpasinngiivissumik Guatemalami nummer 10, Maynor Morales, isertitani siulleq isertippoq. Illuani Puerto Rico periarfissatsiarsuaq atornerlullugu. Målimiittoq nummer 16, Jorge Lorenzana, annaassillualaarpoq. 11-15. Puerto Ricomiut assersuinertik tassa sukkatseqqilaartariaqassavaat. Ja. Aatsaannguaq aamma takuarput. Nikippallaarneq ajoramik. Suu. Immaqa pisinnaasat malillugu soorlu uani takuarput. Uninnganerugamik. Ja. Unitsinniassagunik. Kisianni aamma tassa imaat, ja. Guatemalakkut pakasaarpasittarami ila ilimananngeruttortoq. Ja. Måleriariataarlutik taamatut assersuisut immaqa piareeqqanngitsoortoq. Sinilerteqqaariarlugit assersuisut. Sinnassalaariarlugit. Ja. Sinilerunnarsigaangat misiliisarami. Aajuku ataatsimik amigarput. Oj. Oj. Ala. Ja. Tutingajavikkunaaluarpa. Dommeri immaqa qaninnerusimasuuguni. Siggarsimassagaluarpoq. Ja. Aamma Puerto Ricomut imaattoq uumisaarutaalaannguatsiarpoq una massakkut Guatemalakkut sassasillutik assersuinerat. Sukkaneroqigamik eqqarsarluaruni overgangikujuit taavalu stregertik. Ja, atorluassagaluarpaat. Ja, taama ajornanngitsigisinnaavoq. Yes, taamaappoq. Silataaniittulluunniit titarnermi iseriataarlutik periarfissassani pissarsisaqattaarsinnaagaluarput uninngaannaqinatik. Nummer 8, Jorge Nazario, tallimassaani isertitsilluni. Puerto Rico 16-eraartippaa. Guatemala suli aqqanileqasut. Unammisut tulliit kissasserlutik aallartilerput tassa Paraguay aamma Brasilien. Isertitseraluarput Guatemalakkut. Paraguaymiut Puerto Ricollu målimiittuata asserlugu. Oj. Aamma torrallavillugu, ja. Nummer 22. Nummer 22. Edwin Brito, isertitseqqippok. Aana takusinnaavarput. Sinittagaqarluarpasilluni. Titarnerup killerpiaani pississaaqqaarluni. Suu. Isertippaa. Oqimaappasitsigaluni pissillaqqippasippoq. Ja. Aap, torrallavillugu. Forsvar isiginnaaginnarpoq. Ja. Puerto Ricomiut unitsitassani isiginnaaginnarput. Ja. Inaana. Minutsinni marlunni Guatemalami nummer 9. Arsartuineq 9, aikkunngusersuisimarpasikkami kontrartussanik. Carlos Alvarez. Uani kontrarniarsarisut tigummigamik. Ja. Tassa taakku aamma inatsisit sukaternikuugamik kontrami periarfissat akornaseraanni. Anisitaanermut kingusaq neqartittalerlugit. Puerto Ricomiut silataani piukkunnartartigalutik assut tunuarsimaarfigivaat. Ja. Isertitseriartornissaat. Ajoramik. Suu, periarfissaq ujartornerusarpaa titarnerit killinganni ammaassinerit. Ja. Aajuna. Ajornanngoruttortoq soorlu uani. José Sánchez isertitami pingajussaa isertillugu Puerto Rico attaneraartippaa. Tassa upperinerisuugunikku Puerto Ricomiut silataaniittuisa mål isertut amerlanerusinnaassagaluarput. Silataani imatut misilerpiarneq ajoramik. Piukkunnartigalutik. Ja, sakkortusartigalutik. Suu. Måleriallatuaraangamik. Uut, taama sakkortuisuugut tassami suliaqassanngikkaluarpugut. Ja. Måleriaqattaarnersuaq. Måleriaqattaarneq isaatitsinersuaq. Ja. Yes. Guatemala, dommerit sivitsormat. Tassa tikivippaat isertitseriartussaassapput. 2 minutter, isikkani nikisikkamiuk. Nikisik. Ja. Nikisimanngitsuuguniuk 3 meterinnaassagaluarpoq kisianni isikkani nikisikkamiuk. Orlando Garcia, minutsit marlunni anisitaavoq. Orlando Garcia, minutsit marlunni anisitaavoq. Sekundit 12 amerlaqatigiittussaassapput tassa arsaq tallimat tallimat. Guatemala atorluaaniartussaassagaluarpoq. Anisitaasoqarmat dommerit nalitik. Nummer 11. Guatemala Edwin Guerrero. Guatemala aqqaneq-marloraartippaa. Immaqa unniunnermi Mexicomiunerluunniit ajugaasimasut. Ilaa. Iluaringiisaruttorlu assa. Kisianni aamma Puerto Ricomiut assersuisui pitsaavallaanngillat. Isima malillugu. Ja. Piareersimarujussuarpasittoq ajorami. Aamma angissusaa eqqarsaatigalugu atorluanngilaat. Assa. Oqalaatingaatsiarlugit. Julio Pais Estrada isertitseraluarpoq. Taateqarniarluni. Mamassasut. Ja. Guatemalermiut tamakkeqqipput, suli minutsi ataaseq. Puerto Rico ataatsimik ikinnerussapput atorluarsinnaassanerpaat, målit nikingassutaasut tallimaannanngornissaannut. Ai. Ala. Ala. Sakkukikujukka. Aamma sakkortunaarpoq. Ai. Pinnguarujoorput. Ja. Ana streg, ai. Ui. Aamma torrak langajaallu. Ala. Målmandi tammareersoq. Ja. Måli eqqunngitsooramiit. Skrue kinaalaalaarpasik. Ja, aamma takusinnaavara arriilsinnaani målmand. Ja. Målip nalaaniissimasuuguni tassa isissagaluarpoq. Isersimassagaluarpoq. Ja. Uggornavissumik. Måli unioramit. Sekundit qulit. Uku silataaniittut arsaqarnatik nikippiarneq ajoramik nikinnerulaartartuuguni periarfissaq takkuttassagaluarpoq aammalu soorlu imannak. Ja. Yes. Nummer 8. Jos Nazario. Isertitami arfineq-pingajussaq. Ja. Isertillugu Puerto Rico nittaneraartippaa. Arsaq sulitikkamikku. Suu, arsaqarnatik taava aamma. Ja. Ingerlaarlutik. Taamaalilluni arsaq sulitillugu assersuisui ammarpaat. 19-12, minutsit quliiluat immikkoortup aappaani ingerlareerput. Guatemala. Ala. Oj. Torrallavikkaluarpa. Ja, minutsini marlunni anisitaasoqartussaassagunarpoq immaqa. Pissilersuaralugu marluk pissikkamik. Puerto Ricomiit, ja, aana takusinnaavarput nummer 22. 22. Puerto Ricomi Edwin Fredo. Minutsini marlunni. Aana aqqiitsinnaan takussavarput. Ja. Tunuaninngaanniit, ja. Ja. Naa, ala. Oqimaaqatigipajaartik. Oqimaaqatigipajaartik. Qujanaqaaq naninnginnami. Ja. Pissilersuaralugu pissikkamik. Ja, målmandimut tunniukkamiuk. Guatemala arsamik tunniupparput. Aap, torrallavillugu. Ai, straffe, ja. Assut taanna angigaluaqaluni aalassarillunilu. Ila, assut. Aamma pissiartaramik. Ja, Puerto Rico. Puerto Ricomiut tackleqqaarnagu pissereertaramik. Aamma. Ja. Målit ilanngullugit. Ilanngutingajaat. Pisingajappai sakkortungaarami nummer 5. Isertitami sisamassaat. Herrera. Mike Tysonimut assingupajaarami. Assa. Kortunaavillugu isertitseraluarpoq. Suu, måli. Måli tunioqattaaramik silataani isertitseriartartut. Aamma isuaniittumik ingerlateqqipallussimasuuguniuk. Ja. Periarfissaq takkussimassagaluarpoq isertitseriarnissamut. Asseqaa. Ja. Periarfissarsiorput Guatemala. Triplernermik mistarit. Ja. Nummer 15, Puerto Rico. Kaalertaat. Kaali Gutierrez, sisamassaani isertitsilluni Puerto Rico syveraartippaa. Tassa minutsit 11, aqqanillit ingerlanerani, Colombia marloraaginnarnikuupput illuanilu Puerto Rico arfinileraarluni. Taamaattumik. 20-13. 20-13. Soorluuna aamma unammisussat tulliit Brasilia, Paraguay, ja, pissanganarpallaarunanngitsoq. Suu. Ukua kisianni immaqa Brasiliakkut Puerto Ricominngaanniit taamatut appartitaanissamut pikkorinnerulaassapput. Ja. Arsarnertik tigummiinnarlugu. Ai. Arsaq. Miloriunnerlukkamiuk. Ja. Målimiittoq. Toqqaannarsimasuuguni. Ja. Ja. Guatemala nummer 10, Maynor Morales. Isertitami aappassaa isertillugu Guatemala 14-eraartippaa. Aatsaannguaq Puerto Rico siumusukkasuumik saassussinerminni immaqa pisinnaasartik qaangertoorlugu sukkatsippallaartoramik. Ja. Taamaammat arsaq annaavaat. Tassa taanna aamma mianersuutassaq. Tempo sapinngisaq. Suu. Ingerlannissaa. Nanut. Aamma torrallavillugu. Yes, nummer 15. Kai Gutierrez. Saqiamik. Ila. Isertitami tallimassaa isertillugu. Guatemala. Puerto Rico 21-raartippaa. Guatemala. Periarfissarsiorput. Rundgangerput. Tripleqattaarluni. Ja. Tassa taanna malunnartarpoq aamma basketballiminngaanniit. Ila. Sungiusimasaat arsaq tiguinnaavillugu triplerneq. Kali. Guterres. Taanna måleriartarpoq kontrami tamatigorpiaq pissinnertaanngitsumik. Ja. Taanna målmand aamma piareersarfigisartuuni aamma assiinerit amerlanerulaarsinnaassagaluarput. Puerto Rico 22. Puerto Ricomiut aamma assersuisuut. Uku Guatemalarmiut ila triplertorujussuugamik. Taava Puerto Ricomiut sukkassusersik atorluarlugu arsaq batteriapalluttarsinnaagaluarpaat taamaasillutik arsaq pissarsiaralugu. Qanittuaraallutik tripleqattaartarami Guatemalarmiut. Tassa takusinnaavaat arsaq tigullugulu ingerlaannaq triplertarput. Suu. Kiisami stregimi. Ja. Tunniussineq. Torrallavillugu. 2 minut. Ja. Straffemik kinguneqarpoq. Una nummer 24 aappassaanik minutsini marlunni anisinneqarpoq. Rolando Garcia. Tamatumuuna immaqa nummer 5 Ubaldo Herrera måli putullugit. Ja. Målmandi assissaguniuk annertoorujussuusussaassaaq. Arsuaq. Kanorpa. Yes. Isertitami tallimassaa isertillugu Ubaldo Herrera. Guatemala faanqineqartippaa. Ubaldo Herrera. Nukittorpasittorujussuuvoq. Ja. Aamma immaqa sungiusimavallaannginnamiuk håndbolderneq aajuna. Tuuja nillusarpaat immaqa. Tamakkutoorlugu skud aamma. Ila. Qalaalersimassaaq immaqa. Ui. Aga. Saa, torrak kusanaq. Nassarittorujussuuvoq. Puerto Rico taamatut ingerlaleraangamik periarfissaq angisoorujussuuvoq takkuttarput. Puerto Rico 23-aartillugu nummer 20 Pablo Rodriguez. Isertitani siulleq isertippaa taamaasilluni målinik arfineq-pingasunik Puerto Rico massakkut siuaqqalerpoq. Taamatut arsaleraangata assersorluarniassagaanni ullaakkut itigartariaqarpoq. Ja. Sanimut aalangaatsiarluni. Suu, sukkanermut. Imaluunniit arsaq. Ja. Tigumminnittoq unitsipallullugu. Sukkasoorujussuarmik ingerlasaramik, ja. Assut. Aallariasaartaramik sukkasuumik. Tassa taanna immikkoortoq siulliup immaqa minutsit 20 atunngisaat. Puerto Ricokkut. Isuanut, Guatemalarmiut isuanut saamiup tungaanut iluatsinngitsooqattaarpaat. Suu, malunnarpoq. Qeersimaaleriarmata aamma. Puerto Rico mamuminnermi naveersereernermi kingorna. Ila. Suu. Sungiusaasuat naveersisarsimassaguni. Ja. Saamarpasittorujussuusarami oqalukkaangami. Silataaniinneq ataqqigamikku pulalaartartuugunik. Periarfissaq takkuttassaagaluarpoq. Sikkamanik attoramiuk Guatemalarmiut. Katakkaluaramiuk Puerto Ricomiut kisianni. Guatemalarmiut sikkamanik attoramiuk arsaq. Aajuku siuaqqangaatsiartorujussuupput. Massakkut Guatemalakkut assersuinerat. Arsaqarnatik. Inissaqartitsivoq, ja. Inissaqartitsivut kisianni aamma arsaqarnatik aalalaartuugunik. Ja. Atorluarpaallu nummer 15. Nummer 15. Kali Gutierrez isertitami arfineq-aappassaa isertillugu Puerto Rico 24-aartippaa Guatemala suli 15-eraarpassuup. Unamminerunaanissaanut minutsit 12 sinnilaannguarlugu amigaataapput. Muminnermi 10-14-eqqanikuugaluarput. Guatemala tallimaraaginnarpoq 17 minut, 18 minut ingerlanerini. Ja, aamma taamatut. Guatemala ataasinngua kisimi uterpoq. Ja. Sinneri illuatungaaneerujoq. Kaali måleqqippoq. Kaali Gutierrez. Guatemala arriitsuaraaqqamik tuneeraaterujoortarpoq. Assersuisuulluni sinilernarunartumik. Ila, ja. Sinnassaariarlutik måleriariataartarput iluatsitsillutillu. Qassiuillutik tunioraaterujuuvoq. Una nummer 5 arsatigutinnaq aallareertartuuguni. Ja, taavalu oqimaaqigami. Ja, taavalu sakkortulluni. Arsani pitsaasunut tunineqartartuuguni isaatitsisinnaassagaluaqaaq suli. Tusserlugu tunniussimasuuniuk. Ila. Periarfissaqarnerussagaluarpoq. Tussernagu killianut. Akajaarsuamuna. Stregi. Ila. Puerto Rico. Atorluannginnamikku suli. Taamalu piukkunnaq. Aamma. Arsaqarnatik aallalaartartuugunik Puerto Ricomiut. Putuni ulikkaaraluarpoq. Ja, periarfissaqartorujussuugaluarpoq. Soorlu ippassaani kalaallit unammineranni takusaqattaarparput silataaniittut taamatut assersortikkamik pulasaqattaaramik periarfissaq takkuttarpoq. Soorlu aana José Sánchez isertitami sisamat isertillugu Puerto Rico 26-aartippaat. Team timeout. Guatemala, sualaassaaq qanoq oqaasissaqarnersut. Estamos atacando. Ya nosotros cambiamos ahorita con negro. Vamos a regresar a salto extremo y vamos a ver cómo encontramos ahí. Winnie, más parado, lateralmente, moverte hacia los espacios, porque ellos están chocando y ya te está quedando un pequeño espacio. En ese espacio tenés que encontrar. Y en la defensa, muchachos, un poco más, con la pelota atrás. Están haciendo los pases así directos. Aprovechamos la mano para sacarlo. Ya, en el centro, la que te digo, la que está ahí, está solo con el, o sea, estás acá, yo tengo aquí a la marca, él está abriendo las piernas. Posicionate, si la agarraste, se va a otra parte. Entonces, trata de posicionarte. Tassa imaluttaasuinkaluarlugu immaqa minutsit kingulliit immikkoortup aappaani iluamik isaatitsinnginnertik Guatemalarmiut iluarsiniarlugu aammalu assersuinerminni oqarsinnaavugut Puerto Ricominngaanniit isaatitsiffigineqarnerulernertik unikaallatsinniarlugu taamatut timeouterput. Kisianni aamma Puerto Ricomiut kontraqattaartorujussuupput. Katanneruersaartussaamik Guatemalakkut sivitsuleraangat immaqa 3 meteriniarlutik taava aallaqqaataani aallarteqqaarlugu sinilerseriarlugu aatsaat måleriarlutik. Sinnassalariarlugu. Ja. Assersuut. Målmand tungaanuuinnarmi. Ja. Annernarunalaartumik asserpaa. Nipitulaarpaa. Qannguallappoq. Ai, naani. Ja. Tagialaarpai. Sakkortoqigamik una nummer 5 isertitseraluartoq. Puerto Rico. Minutsit 21 ingerlareersut, 26-aaqqat siuaqqapput. Guatemala. 15-aaqqasut. Dommerit talitsit qullarpaat. Straffingaasinnaagunaraluarput. Ui! Wow. Wow. Arpassavillugu. Vitterlugu. Pablo Rodriguez. Ja. Isertitami aappassaa. Timmisoq tunigamiuk silaannakkut. Torrallavillugu. I believe I can fly. Ja. Pissinnikkaasartukasiugamik. Ila. Oj! Målmandiup torrallavillugu. George Lorenzana. Assortualaavippa. Aamma eqqarsarsimassaaq naammaleqaat. Tassa asu. Ja. 27-15. Taakku målit ilimagisagut nikingassutissat. Ja. Anden halvleg. Ja, silernikuupput. Uani malunnarpoq, streginiittutik marluk norteqattaarpaat Puerto Ricokkut. Aamma uku Guatemalak ila sassasikkami. Ja. Inissanik ulikkaarami aamma aana atorluarpaa. Ja. Kusanaq iserteriarnera. Torrallaaqattaarpoq Pablo Rodriguez kingulliup. Kingusinaangajalluni kissappoq. Ila. Eqiilersorlu. Ja. 28-15, minutsit arfinillit sinnilaarlugit amia taava uani unamminermi. Puerto Rico pointit siulliit marluk uani unammersuarnerni pinnatassaat aggeriartuaarput. Tassa pissarsiariliivippaat. Op. Ajunngivissumik tunniuttuusaarlugu ilumut pissikkami tassa straffinnappoq. Guatemalermiut nummer 12, Marcos Monzon, nummer 5, straffeqilerpoq. Isertillugulu nummer 5. Ubaldo Herrera. Guatemalap hulkertaat. Ja. Guatemala aqagu pingasunngorpat aqagu freerfiussaavoq. Pingasunngorpat. Oj. Argentina unammiussaava. Tassa ullut kingulliit uku Guatemalakkut uku inissat appasinnerit. Ja. Missutigiussaassavaat qularnanngitsumik. Aamma torrallavippaat. Nummer 11. Edwin Carrero. Isertitami aappassaa isertillugu. Guatemala 17-eraartippaa. Puerto Rico team time out. Tassa. Tamatumunnga immaqa paasisaqangaatsiassuugut. Ja. Doble porque hay que hacer el movimiento, porque lo hemos hecho tres, cuatro veces y van a saber que eso hay que hacer esto, trabajo. Si tú vas en medio, si no tienen dame, voy en cruce, voy a estar allá al lado tuyo, pero va a ser por allá. Sencillo, cero, directo. Vamos a cerrar el partido jugando. Sin confianza ninguna, jueguen, trabajen disciplinado, no se me relajen, ¿está bien? Y hacemos todos los sistemas que podamos. Vamos arriba, vamos arriba. Mira, vamos a estar ahí. Mira, mira, que no bajen de 20, que no bajen de 20. Untunten. Tassa. Imatut sungiusaasuat oqaluppallaanngilaq arsartuunerupput immaqa una. Minutsit kingulliit sisamat sinnilaarlugit amigaataasuni nakkaserluarnissaa anguniarnerullugu taamatut team timeouterput. Aap. Ajugaareernikuuppummi. Suu. Uani unamminermi måli aqqanillit siuaqqagami. Kisianni immaqa naggaserluarnissaa taamatut. Ila. Anguniarnerullugu. Fino finale. Ai, iluatsinngilaq. Ja. Frikast. Aamma qulaatereerlugit. Måleriaannarsimasuugut. Ja. Pulaniarpallaarnani. Arsaqarnani, ja, arpalaarami, motorvej. Sjors Nazario, isertitami arfineq-aappassaat isertillugu Puerto Rico, 29-aartippaa. Nummer 5, Ubaldo Herrera, tikisimanneqanngeriarami. Isertitami arfineq-aappassaat isertillugu. Guatemala, 18-eraartippaa. Guatemala, 18-eraartillugu, arfineq-aappassaat isertillugu nummer 5, Ubaldo Herrera. Minutsit pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput. Ai. Målimiittup assersuippaa aamma ungasianiigami isertereermata. Målimiittoq taarsersimavaa. Ja, aqqutaa tamaat isigigamiuk. Måli quliinnanngortissinnaallugit Guatemalarmiut periarfissarsiorput. Ei, qanoq isigaa. Ja. Paarigamiuk tania. Soorlumi minutsit marluk aamma. Ila. Anisitaasinnaagunarpoq. Aa, anisitaa sorleruna nummer 9. Nummer 9, ja. Arriitsinnaanngimmat uani takulaassavarput, ja. Uani takulassavarput. Tania paariga. Tania paariga. Måli quliinnanngorsinnaapput nikingassutaasut. Aammalumi. Aamma. Isertitami arfineq-pingajussaa isertippaa Ubaldo Herrera. 29-19. Minutsit marluk, sekundillu 20. Kisimi amigaataapput. Ataatsimi ikinnerullutik. Målmandertik anisissimavaat. Oi. 8. Sjors Nazario, isertitami arfineq-pingajussaa isertillugu. Puerto Rico 30-ertippaa. 30-19. Puerto Ricomut. Guatemala periarfissarsiulerput. Ai, amma. Ja. Tunereertoorami. Ja. Ai. Aap. Arsariasunngunartumik. Ja. Iserpoq. Nummer 13, isertitani siulleq isertillugu Carlos Soto. Guatemala 20-aartippaa. Målmandip aqqutaa tamaat isigeriarlugu, asseraluarlugulu aamma. Ja. Arsaq sakkortuallaarnani sangugami. Målmandertik Puerto Ricokkut aamma taarseqqippaat arsartumik. Taassuli 30 sekundit anisitaagami. Aap. Kalaalilluni Pablo Rodriguez. Isertitami sisamassaa isertillugu Puerto Rico 31-aartippaa. Guatemalarmiut arriikkajaarsuaq. Ja. Periuseqartarami nalunarunartorujussuupput assersussasut. Assersuisuulluni. Naalliunnartumik. Ila. Assersornarunarpoq. Eqqumiikkajaamik arsariaaseqarami triplertut pissusaa arriikkajaarsuit. Ai, vippingaja, ala. Ala. Qassaataa uppasinngikkaluarpoq. Ilumut. Måli immaqa kingulleq. Iserterujorujussuarpaa Pablo Rodriguez isertitami tallimassaa. 32-20. Sekundit 20. Ja, taama. Takussavarput Guatemala. Målimik nakkatissanerarunarmineq 32-20 kinguaqqapput. Aamma Cristiano, aap, ja. Torrallavillugu, ja. Suu. Marcus Monson. Isertitani siulleq isertippaa, taamaasilluni Guatemala 21-aarpoq. Puerto Rico 32-aarluni. Unamminerup tullia, nalunaaqutaq sisamanut aallartittussaq. Saasoq. Brasilia aamma Paraguay aallartilerpat taanna qulininngaanniit aallakaatitsineq nangeqqikkumaarparput.